Galatiate, Galatiate a lian 1. Mihing pan hi lo, mite sawl zong hi lo ahih hangin Jesu Khrist le misi pana amah a thosak Pa Pasian sawltakpi Paul le kei tawh a omkhawm sanggamte khempeuh in Galatia a om pawlpite tungah i Pa Pasian le Topa Jesu Khrist tung pana hehpihna le lemna note tungah om ta hen. I Pasian le Pa deihna bangin tu a gilo khang hun pana eite hong huh dingin i mawhnate adingin amah le amah hong kipiapa Pasian tungah a tawntungin minthanna om den ta hen. Amen. Khrist hehpihna hanga note hong sampa tawh hih zahta a manlangin kikhenna, lungdamna thu a dang na san pah uh lamdang ka sa hi. Tua na san uh lah lungdamna thu ahi peuhmah kei hi. Mi pawlkhatte in Jesu Khrist lungdamna thu lehkaihin note hong lungbuaisak nuam uh ahi hi. Ahi hangin kote ka hi uh zongin, vantung pana vansawltak khat ahi zongin, note kianga kong gen uh ahi lo lungdamna thu dang hong hilh a om leh tawntung mawhpaih hi ta hen. Kote in kong gensa bangun tu-in kong gen kikin ah, mi khatpeuh in na sansa uh lungdamna thu lo a dang hong hilh leh a tawntungin kimawhpaih ta hen. Tu-in mihingte maipha ahih keh Pasian maipha a zong ka hi hiam? Ahih keh mihingte lungdamsak a sawm ka hi hiam? Mihingte lungdamsak a sawm lailai ka hih leh Khrist nasem ka hi kei ding hi. Sanggamte aw, ka hilh lungdamna thu mihing bawltawm ahih loh lam na theih ding uh ka deih hi. Mi khatpeuh tung pana ka ngah hi lo a, hong hilhsak zong ahi kei hi. Jesu Khrist tung pan kilakna a ka ngah ahi hi. Ahang in nidang lai-in Jew biakna ngeina sunga ka nuntak zia, Pasian pawlpi nakpi-a ka bawlsiat zia le suksiat gawp ka sawm zia na za zo uh hi. Ka khangual Jew mi tampi sung panin ka madawk a, ka pate ngeina gumin nakpi-in ka hahkat hi. Ahi hangin ka pian tunga kei hong sehtuampa le a hehpihna hanga kei hong sampa Pasian in Gentile-te laka ka gen theih nadingin lungkim taka a Tapa kei sunga hong kilaksak lai-in mi khatpeuh ka dong kei hi. Keima a sawltakpi ahi masate tawh kimu dingin Jerusalem ah zong ka paito kei a, ahi hangin Arabia ah paipahin tua khit ciangin Damascus ah ka ciahkik hi. Tua zawh kum 3 khit ciangin Peter tawh kimel theih dingin Jerusalem ah paito-in ama kiangah ni 15 ka taam hi. Topa sanggampa James bek lo ngal sawltakpi dang kuamah ka mu kei hi. Note tunga kong gelh thu zuau ahih loh lam Pasian mai-ah kong theitelsak hi. Tua khit ciangin Syria le Cilicia ah ka pai hi. Khrist sunga om Judea gam pawlpite kuamah in kei hong mel theih kei uh hi. Amaute in tunung lai-a eite hong bawlsiapa in khatvei lai-a a suksiat a sawm tua upna thu tu-in a hilh ta hi, ci-a kigen bek a za uh hi. Keima hangin amaute in Pasian a phat uh hi.